Assalamualaikum teman-temanku semua, bertemu kembali dengan kita di channelnya Hamzah Vlog dari lokasi tanjakan Batu Comba Jalan Lintas Sipirok Tarudung, dimana saat ini di tanjakan Batu Comba ini ada satu truk Nissan yang tidak kuat mendaki ataupun menanjak di tanjakan Batu Comba ini. Kebetulan ini ada truk Fuso yang 6x4 yang akan membantu menderek dari truk Nissan tersebut ya teman-teman. Namun admin sesampainya di sini tadi, posisi dari truk Nissan udah pas di tanjakan. Memang ini tanjakan Batu Comba sedikit licin karena baru habis gerimis. Ini udah di sekitaran jam 5 sore ya teman-teman. Mudah-mudahan juga ini cepat dikondisikan supaya lalu lintas di Batu Comba ini tidak terganggu. Dan bagi teman-temanku semua, mudah-mudahan di kesempatan ini kita semua masih di dalam kesehatan. Kita lihat kabel seling lepas dikarenakan centolan dari truk Nissan itu copot karena truk Fuso ini tadi sempat mati mesin. Dan ini truk Hino yang datang dari arah Sipirok yang akan menuju kota Medan. Ini akan dilakukan percobaan yang kedua kali ya teman-teman. Alhamdulillah sekarang truk Nissan tersebut udah berhasil diderek. Mudah-mudahan bisa melanjutkan perjalanannya. Seperti yang kita saksikan,
Inilah situasi dan kondisi tanjakan Batu Jomba, di mana di sana nampak kita ada rombongan dari truk loading yang datang dari arah Medan menuju arah Sipirok. Kita lihat di sini ada rombongan dari truk loading yang datang dari Toba ataupun dari arah Medan menuju arah Sipirok. motor tayo ka. Awas, awas.
Mungkin sekian dulu untuk video kita kali ini. Kalau ada penyampaian admin yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.